Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, betemu baru kitai menyadi au nyambung tusun ke tadi iya nya ba tusun ke 36 ke sekali tu ensera Simba enggau Burai tu ke ujung ke agi. Emm ngam endar kena kitai tengah hari seraya kitai ke merindang diri benung makai kini, benung bebela kini kita di dapur dia au selama ujung minggu menyadi. Hahaha pupuk kitai gadai-gadai. Tusun ke 36 ke sekali tu au. Nyadi tudah Ajung enggau Igai. Seduai ke nengkila ke orang ke ba langkau nyu besan ke tajau tubuh tujuh iku. Nyadi tubuh lima ti udah pulai, tinggal tubuh dua laban seduai iya ke nusun tajau nya dalam langkau nya. Nya meh tudah igai iya lalu betelai enggau tudah ajung. Diatu tua mupuk adi gasak ketua dua iku nya. Pia deh ku jaku. Laban maya nya segi nadai orang. Duai mega berumban ti bisi orang meda kati ku deh. Nya alai seduai lalu nama ke terimpu ari pintu laban pintu nya ke enda ditambit meh nya deh. Ga nganti dua iku nyin pansut. Iya meh seduai tama lalu ditambit duai pintu. Nyu tegepang dua iku ke dalam. Rumah nya tadi meda bisi orang bukai tama ke enda sebaka gari pendiau enggau sida iya. Eh sapa seduai? Eh orang dasuh Rani, orang dasuh bini raja kitu. Pia ku jaku seduai iya nyebut munyi nya. Eh nadai tau tama ngapa ditu. Ni bisi jaku bukai. Ketemu aku orang ke baka seduai tu enda ulih tama ditu. Negari seduai enda sama. Pia deh ku siku peda siku lalu nyintak nyintak duku iya. Laban ke tekenyit meda tudah ajung ngigai tama. Enda ah segi dasuh rani ninggal ke pesan baru. Pia ku tudah ajung ga. Enda iya nama pesan dah. Iya ketiga iti dengkah atas nyin. Pesan ke asuh tanda. Nya alai iya keempat ari baruh nya enda ibuh tanda. Nyin tanda ka urik pia ku tudah ajung. Eeh nadai rani mesan nya baka nya tadi dah tiga iti nya enda tau enda tau deka kachau nya. Endang tekena rani belama nya gawa nama datas nya. Tu empat iti tu kenu ko padah ke kena anak temuai tu. Kena sida bepekit pegila. Au pia. Iya nama rani mesan tadi ketiga iti nyin urik dah. Ih nadai ka nyadi baka nya. Nya meduai lalu betelai. Uji di nanya rani baru. Enda pechaya ke jaku dua iku nya genda kelala. Nadai kala meda ba menua kitai. Nya meh siku tadi lalu nguji mansut kediri empu. Tang meh lalu tekat tudah igai, siku ke ka pansut. Ooh anang nekat aku, pia ku jaku. Dara sintak duku teka mantap tudah igai meh nya, nya mih igai ada nyilat. Iya anang kasar bakih. Kami datai ukai ka ngiga laya mai pesan aja. Pia ku tudah igai. Dini ke enda ngiga laya ne bakih peda tara ditangkap tudah igai dipulas kia jari. Huh. Tara tempap iya menyadi ba pending nyu bepusin siku nya digasak ke tudah igai. Ada telentang wai. Luput siku nya. Nya meh siku mansang ga ka mantap tudah igai laban ke udah nempap siku nya nya lalu deh tekat tudah ajung lalu ditangkap tudah ajung dipelawik ke iya depulas ke rekung. Nyu baka ke mulas ke rekung manuk. Dinga adat nyu semetak rekung siku nya menyadi nadai benyawa agi digasak ke tudah ajung. Muntang enda duai ngereja ka. Eh siku nya luput nya tadi aka pia ke tudah ajung madah agi igai. Siku tu parai tu. Iya anang mekang ka. Pulas kepala. Nya meh tudah Ajung lalu ngelawa tubuh nya tadi ada pulas ke pala siku keluput. Laa ke parai. Lalu nya meh nya seduai iya. Ngena gari seduai iku nyin lalu ngena ngepan pedang ke sebaka ngambi ke baka sedadu bala Raja Bulan. Iya dini ne tuah engkah duku tua dadi pia ke tudah igai. Tah enda nemu dini tua nyelalai ke tau. Aaa tepu tua ba bilik tu mah. Iya dini ka nyadi. Nya ke chara kena tua ngelaban orang. Engka tua enda ulih kitu ke agi. Enggai nyadi baka nya. Iya baka ni deh. Ih engka tua ba baruh rumah ke tadi. Din tua ngengka enda orang nemu. Pia ke tudah Ajung bejaku. Nya alai sebedau sudai ke ninggal ke endur nya tadi dia deh Ajung lalu bediri merening ngagai tajau. Tiga igi ke depanggai ke datas, empat igi ke ari baruh. Ha. Aka, nama utai dalam nya kini? Ih nadai nemu, maka nemu peda mah buka. Nya alai lalu dibuka seduai iya rangkup tajau nya tadi. Dibuka siti peda tau ai nya tadi nyu bechura mirah dipeda seduai iya. Chat ngeda menyadi dalam nya kena orang ngechat ubung. Buka siti kenya da gadung burak chelum bisi magang ba ke empat iti nya. Pia mega lalu buka iya tiga iti tajau ke ari atas nyin. Dibuka tudah ajung. Peda iya nyelai endar ga ai tiga iti ke atas tajau nyin. Siti chiru. Nyadi siti petang ke gamal chelum. Siti keruh mimit da, mimit keruh baka ai tusu. Burak meh nya. Au keruh baka ai tusu. Nyadi siti chelum, siti chiru. Iya nama ga alai bini Raja Bulan tu ngengkah tiga iti nya atas nya. Empat iti tu chura tu manah endar. Tang tiga iti ke atas nya Chura enda sebaka. Pia da ku jaku seduai iya berunding. Enda sama nya aka. Ana nangkar ari atas nya dasuh iya kena burai enggau simba. Iya ke ari baruh nya enggi iya. Ih. Tukar tukar. Ih nadai ka nyadi kenya dadi. Kati ti iya ngasuh Simba ke ngena ke ari baruh enggau burai dah. Ke ari atas nyin ngan bini Raja Bulan dah. Nya nadai metua nemu. Pia dok ku jaku seduai iya. Tusah endar seduai iya berunding ke nya. Ka seduai nukar enggai ke salah ga. Enda ditukar enggai ke utai nya tadi. Chara atur bini Raja Bulan ga enda nemu ni bagi ke dikena laban tari dipadah ke ari baruh empat iti enggi anak temuai. Tang meh chura nya genap endar. Em. Enda patut bini Raja Bulan enda nemu. Nya meh igai lu bejaku enggau ajung munyi tu. Iya anang saru. Tua deh. Bini Raja Bulan tu mayuh runding. Kada nang iya ke empat iti nya tebalit jaku iya. Uhh enti baka nya tua ngaga tanda dih. Ngaga tanda ba tajau ke patut diambu seduai dua nya Burai enggau Simba. Enda baka ni ketua ngaga tanda dah. Nadai chara bukai ketua enda nemu nadai madah. Uhh baka tu gelang tua kikis ka ba tajau tiga iti nya. La ke seduai ngambu tajau tiga iti nya meda repur gelang tua. Nemu sima pelaba aku dah. Enda patut mata enda tajam mening utai. Nya, nya runding tudah ajung. Nya meh seduai iya tu tadi lalu betulih ke runding nya amat de tetu seduai iya. Dansar seduai iya tajau ketiga iti ke dipanggai ke bari atas. Ngena gelang ke diberi tudah Simba enggau Burai. Huh. Ada bebekau tadi dia segala-segala nyu baka bekau gelang. Baka ansar bekau gelang. Gaga seduai segala-segala mega belubang baka gelang. Em. Aa. Nya alai sebedau seduai ke mupuk tadi. Huh. Dia deh igai. Te nadai bepadah-padah dia tu menyadi tulih ke runding baru ke iya. Anang guai adi. Aku nikal baru. Pia ko tudah igai. Ii nama dah ka. Iya ga bini Raja Bulan pintar da. Kitai pintar mah. Tu pengidup tu adi, pengidup. Bini tua taja tua empai jadi enggau terus terang aku madah. Enda ninga deh jaku indai. Tu meh bini tua Simba enggau Burai. Dek jadi enggau Simba, aku jadi enggau Burai. Tu pengidup tu. Tua penda tau enda pintar. Peda ngena mata. Peda mega ngena ati. Pending amat ninga. Pia ku jaku tudah igai. Nikal baru tudah igai nya majung tama baru nitih ke iya. Ulah seduai dua tu. Tara buka tudah igai kenu ku jerita tajau nya tadi. Empat igi ke hari baru. Nemu kita ulah tudah igai. Tara pancing iya ai kemei ke dalam tajau ke iya. Apoo. Huh. Nama dih baka nya? Aka. Eii. Kitai ukai chara munuh. Tu ka ngidup kediri empu sama bela ngena runding. Itu ngakal baka tu pia ku Tudah Ajung. Iya dulu mengakal. Nama alai iya nyerara ketiga iti tu tadi dah. Ari enggau ke ari empat iti nya. Iya dulu ngakal kitai ah. Semadi tua ke meda. Ti tua enda meda dah. Pia ku Tudah Igai enda puas ati. Ani ku di ga ka. Ku enda enggau di. Pia ku Tudah Jung. Dibuka Igai Tudah tajau ke nombor dua da pancing Igai ke mei. Nya nyu bepupu bepupu tadi. Buka baru tajau ketiga pancing iya buka tajau keempat pancing Igai ke mei. Pu amat Igai tu mereti menyadi tang bantang nya. Keras enda ati iya. Laban ba runding iya, bini Raja Bulan udah dulu nipu. Nyerara ke tajau nya. Enda ngena runding pemilih sida iya sama sida. Nya kena puas ati iya. Sigi amat. Huh. Pintar igai anang. Ti enda pintar enda idup ajung nya debai iya ari mit ke seduai ke begulai neresa babas, neresa kampung. Ajung tu amat mereti. Ajung enggai bekenya. Nya alai rindu endar kitai ninga nya ne menyadi nama te enda nyadi pegila dani tudah bini Raja Bulan. Hah. Nya alai sepengudah iya kemi manching utai ke dalam tajau nya tadi tada girau iya ngambi ke enda berupai. Nya baru ditudung baru. Baru seduai mupuk. Lebuh seduai ke tengah jalai nya baru Ajung ingat baru ga amat raya seduai dua tu. Bangkai tadi aka bangkai. Wah amat. Nyau baru ga seduai tama ngagai langkau nya baru tada desan seduai bangkai. Huh dua iku nya sedadu Raja Bulan. Debai seduai iya menyadi. Tetengah malam. Nya baru seduai iya berunding ke utai bukai. Empalung ke seduai iya bebangkai nya pelaba ka aku au. Aa laban seduai ka nyelalai ke ilang seduai iya ba baru rumah. Enggau tu mupuk dulu ko menyadi au. Selamat tengah hari. Terima kasih.